Assalamu alaikum báiyain ókkol, keén asó onora? Alhamdulillah, añáre yó Allaye bála raikké. Báiyain ókkol, añárar Arkanor mazé feri báfe azazi goríyoré mobáil yus gorí faijjé dé 2014-or fore. Ze hodin Android set asé ín. Añárar aijkalor zindigir mazé kintu mobáile boro important rul adai goillé yó, bodda bodda hamoré cóñço cóñço mazé solve gorí dilé yó, mogor mobáil ónor zoriya kintu boóut ekkán important zinis kintu añárar duniyaittú, añárar zindigittú hótom ói zargói. Mobáil neelonor zoriya añárar necar hóraf ói zargói de yían first king hoilé faik foiccú. Añára aziya ei important video uwar mazé sai, faik foiccú kiyólla luksán ódde, ar faik foiccú añárar zindigir mazé ki important rul adai goré de yían. Báiyain ókkol, oinno oinno decór mazé zenten, añárar decór mazé yáni Arkan, mobáil musolman ókkole available yus gorí faijjé dé 2013-or fore. Mobáil no neelibar age kintu añára ze sulor mazé gúm zaitam, binna fozoror mazé maikor abasor fáñti fáñti kintu añára faik foiccúr abasó faitam. Ziyánor icára loiyóre añára yián buzítam dé fozoror azan di félaiyé, yáni foór ói giyói. Éilla añárar dile dile matáye báfito. Mogor aijkal kintu añára yían totally no dekír. Kiyólla hoilé añárar dec duniyaittú faik foiccúr percentage homi zargói dé étella bóliyóre. Sóiya ze hodin manúic ebadot guzar asé, zen tará ódode ebadot goittó, ítarallá kintu binna sóore faik foiccúye abas de de yían ekkán kintu seton gorí de fán óito. Mogor aijkal kintu añára zeré saiba só, faik foiccú bicí homi giyé. Age zennú añára binna fozoror mazé seton óitam hoiyí faik foiccúr abas loiyóre, é zobana íba kintu ehón giyói. Number 1, radiation and mobile tower. Faik foiccú homi zargói de yíanor foóila reason óilde ki network tower. Báiyain ókkol, ze sulor mazé ainar mobáil neillé, yar age neillíl de kintu cell phone. Cell phone or fore ze sulor mazé ainar mobáil neillé, yáloti hár ekkán decór mazé kintu faik foiccú homi homi aái zargói. Zen niki añárar Arkanor mazé yó, añárar decór mazé yó yían dekkílam. Aijkal te kemfor mazé onora available dekódde, honóggua faik foiccú binna fozoror mazé abas de de éilla bicí hom faa za. Báiyain ókkol, añára zodi sai de óile historically, scientifically, faik foiccú homan mani añárar insánor foijjonto luksán asé. Zen niki báiyain ókkol, añára duniyair mazé zedúkkun insán ókkol así, yáttuáre 1000 gunná kintu lok fuk asé hoódde. Zeén lok fuk asé, yáttuáre 1000 gunná kintu faik foiccú ókkol asé. Añára ze sulor mazé kéti holar mazé ham gorí, gula gala lagai, gasór mazé zodi honóggua fuk zodi barédde óile, é fuk íbaré homaitó de hone? Faiké. Mogor aijkal zettát faik homi giyói, toi gasór mazé lok fuk barér, ziyánor zoriya bistel unlimited use gorónor zoriya foijjonto lokoré homai no farér. Kiyá? Lokoré hoóiya nai de étella bóliyóre. Ze sulor mazé faik foiccú accíl, é sulor mazé kintu lok fukoré hoóiya accíl. Toi añára ze ziníc kétir mazé lagaitam, ze gas tulíbolla saitam, ze gula tulíbolla bóliyóre saitam, añára báfa yíanor mazé kamiyab óitam. Mogor aijkal añára fel zaidde kiyá, gasór mazé, gular mazé ze hodin fuk aiyér, lok aiyér, íinoré hoóiya nai. Íinoré háito de hone? Faiké háito de. Mogor aijkal zettát faik foiccú homi giyói, toi gasór mazé lok fuk bari zargói. Toi ziyánor zoriya két tola goróiya í foijjonto arang tuai no far kiyá. Zedúkkun meénnot goríyoré két tola gula galattú thiañ neeler, yáttuáre dui gunná foijjonto thiañ bistelor mazé use gorá forer étella bóliyóre. Tóile é faik foiccún kiyólla homi zargói de? Networkor radiationor zoriya. Zen niki añára mobáilor mazé ze eggúa network use gorír, é network íba kintu boiyaror uottú solafira goré de. É networkor ze eggúa radiation asé, ze radiation loiyóre networkor tower loiyóre zugazug asé, ze sulor mazé honóggua faik asmanor uottú yátoba boiyaror uottú uredde óile, é sulor mazé faik íbattú kintu radiationor uottú ura fore. Radiationor gaat bazé. Báiyain, radiation hoóde íba ek dhoilla mikká onora buzó fán goríyoré aññí buzáito saidde óile gorom háwa hoit fariba. Gorom uggúa power. Ze sulor mazé faik ure, gorom háwa íbar mazé faik foiccú bazíyoré, ziyánor zoriya faik foiccú iíne rasta siní no fariyóre matá gúrai gúraiyóre fori zagói. Cúde yían no báiyain ókkol, ze sulor mazé asmanor duniyaittú boiyaror uottú faik ókkol ure, é sulor mazé radiation ín bazonor fore faikor gaar mazé ze hodin anda aiyé, anda ín norom ói zagói radiationor goromor zoriya. Ze sulor mazé faik íba zaiyóre bahár mazé anda raké goi, é sulor mazé anda íba foribár age milai zagói. Tói milai zargói dóile faik foiccóttu anda diyaiyó homi zagói, tói tarfor faik foiccó baráiyó homi zagói. Éilla goitté goitté kintu faik foiccór percentage homi zargói diye. Añára onorár cellphone use gorónor zoriya. Nombor 2, deforestation, yáni murár mazé gas gusóla haçi félonor zoriya. Zeén néki báiyain ókkol dec duniyair mazé onorá dekódde, murár mazé kintu bicí gas gusóla ókkol haçi féla zar. Ziyánor zoriya faik foiccó ókkol táibollá bóliyoré zaga homi zargói. Faik foiccó ókkol agor díkka murár mazé ze hodún gas gusóla asé, é gas gusólar mazé bahá baniyoré tái faribár hálot nái. Yíanor zoriya yó ammattai faik foiccó ókkol homi zargói. Ze súlor mazé ítara gas bac nafar, bahá baníbollá bóliyoré mouka nafar, tói ítara oinno zagar mazé zargói. Ziyánor zoriya faik foiccóye thaimor uore anda di nofarér, thaimor uore bahá bani nofarér. Yíanor zoriya kintu faik foiccó homi homi aái zargói. Yíanor añárar ekkán cóñço example di. Zeén néki añárar Ruáingga manúic Bormár mazé táite kintu hár uggúa maincóttu só zon, háñt zon kintu añáráttu fuain accíl. Mogor eré oónor zoriya kintu añára ehón dekídde boóut femili ókkolé táibollá zaga nái hísafe fuain súain ókkol loi nofarér. Fuain súain ar biyaibólla nosar kiyá, hábaibollá táileyó kintu táibollá zaga nái hísafe. Yíaiyó zettót gas bariza ókkol haçi féler insán ókkolé, faik foiccóye ar bahá baní nofarér. Faik ókkolé anda nodér thaimor uore. Anda zodi dedde óileyó thaimor uore kintu só neelai nofarér. Ziyánor zoriya kintu faik foiccó homi zargói. 3 lombor, use of pesticides and chemical. Zeén néki añára honóggua insáne zodi nizor gas gusólar mazé bistel mari de óile, é bistel íinor mazé ze hodún fuk boói táke, é fuk íinoré ar hone hái nofaré, faik foiccó ókkolé hái nofaré. Zeén néki añára honóggua maincé zodi két tola gorí de óile, két tolar mazé kintu añára bistel ókkol mari. Ki moribólla bóliyoré? Lokadde fuk ókkol moribólla bóliyoré. Tói faik ókkol ziín asé ítara háde kintu lokadde fuk. Ze súlor mazé lokadde fukoré háibolla bóliyoré za kétir mazé, é súlor mazé dahá za de ki lokoré bistel mari di félaiyé. Ziyánor zoriya by accident honóggua faiké zodi lok hádde óile, gas gusólattú zodi fúl hádde óile, óhon biyúic óire faik íba fori zagói. Tói tarfor faik íbar moot ói zagói. Tói ítara zaga bodoli féle. Nombor 4, pollution. Pollution hoóde íba uggúa hóraf boiyar, hóraf fáni, hóraf níyac, hóraf kucbó. Faik foiccóye zindigi goréde é zagar mazé zodi hóraf fáni, hóraf boiyar, tói éilla hóraf zaga íinor mazé faik foiccó ókkolé zindigi gorí nofaré. Tói faik foiccó é zaga íinottú homi zagói. 5 lombor, climate change, yáni mousum bodola. Báiyain ókkol, faik foiccóttu hodún eén thaim asé dé, ze thaimor mazé ítarattú anda di fare dé, anda ókkolóttu sóo neele dé éilla uggúa thaim asé. Ze súlor mazé ítara ek zagattú arek zagar mazé zaiyeré kintu anda rakí aiyé bahár mazé. É súlor mazé zodi mousum hóraf ói aiyé dé óile, tói ar ítara anda di nofaré. Anda dileyó kintu sóo no neelile, tói yíanor zoriyayó kintu faik foiccó homi zargói. Báiyain, añára insánottú zeén ekkán sistem asé, onorá buzó fán goríyoré hoiddé eriya. Aijkal añára cómacor mazé dekír, honóggua nuwa bouttú zodi hámil ódde óile maiyafua íbaré, maiyafua íbattú ze uggúa baiccá óibo, é baiccá íba wáibollá bóliyoré maar góror mazé, bafor góror mazé nizaibár kucíc goré. Yíaiyó faik foiccó ókkolóttu ze súlor mazé anda diya foré. Anda íinoré ítara baás thaimor mazé nizor egana guccá ókkolór bahár mazé zaiyeré degói. Akser ricácor mazé kintu éilla faa giyé. Ze súlor mazé ítara anda dibollá za, é súlor mazé dahá za dé climate change ói zagói. Zeén néki baác cómoi tuán aái zagói, baác cómoi boiyar baác cúru dóre, baác cómoi dahá za dé kemikel ókkol uçónor zoriya asmanor mazé ze uggúa boiyar asé íba hóraf ói zagói. Tói ziyánor zoriya ar anda íba fúçi nofaré. Tói anda zodi nofúçe dé óile sóo no neele. Tói sóo no neelile ki ó? Faik foiccór ze uggúa percentage asé, íba homi aái zagói. 6 lombor óilde urbanization. Báiyain, urbanization hoóde kiyóre hoilé, honókkán decór mazé zodi ekkán gang zaga asé, yíanoré zodi thon banadde óile, é thon yían banaibár cómot mazé ze hodún gas gusóla asé, íin sáf haçi féle thon banaibálla bóliyoré. Ziyánor zoriya ze gas gusólar mazé faik foiccógin accíl, íin é zaga yíanoré áraiyóre oinno ekkán zagar mazé zagói foré. Tói ítarar hána finaiyó homi zagói. Tói tarfor ítara ki goré, zaga yíanoré bodoliyoré arekkán zagar mazé zagói. Tóile yíanor zoriya kintu faik foiccó homi zagói. 7 lombor, hunting and illegal trade. Cíkari gorón, faik foiccó ókkolóre tará muang beson, sói sodóri gorón. honókkan zagar mazé zodi faik foiccú asé dé óile, zeén néki añárár Boli Bazaror elakar mazé añára faik foiccú faitam dé, háibolla bóliyoré faik foiccú ziín añára bazaror mazé milai faittám, íin becbák Nappurá hálottú nizaitó dé yían, Nappuráttu nizaitó dé. Tói Nappoijjá ókkolé faik foiccú íin hontú maittó, doriyattú mariyoré nizaitó dé yían. Yáni doriyar mazé ze hodún faik foiccú ókkol soribólla laimtó, é faik foiccú iínoré zal loiyoré mariyoré zeén ene besibólla bóliyoré bazaror mazé tuiltói. Tói ziyán dekónor zoriya kintú ze hodún faik foiccú nizaitó, ítarar ze hodún faik foiccúr bútore murubbi yátoba faik foiccú iínor femili membar accíl basiyoré, ítara zaga yíanoré bodoli félaitó. Zeén néki aziya hodún faik foiccúre dóriyoré besitó níye. Yárfore dahá zadde faik foiccú iínoré besitó níye dé íin ar hodún faiké hóbor faiyé. Faik íine hóbor fonor zoriye faik foiccú íin tulori zaitói. Faik ókkolóre añára honór zoriye kintú faik ókkolór parsentéc ó homi zaitói. Zetó faik foiccú homi zaibói, etó kintú añára insán ókkolór zindigilla ekkán noóile ekkán cisbíc hámaha homi zaibói. É hótagán kintú báiyain ókkol añára uggúa Hindi muvir mazé sailám, zeén néki Akshay Kumar adde Rajnikánor uggúa filim accíl, Robots. Ibár mazé daháiye dé ki, insánor zindigir mazé faik hoóde íin hoilla dorhari. Añára é filimáttu kintú boóut kissú saintifik ekzámpol ókkol fúni faijjí, dekkí. ओ पंछी, तू सारे जगत पे छाया है, यहाँ से लेकर स्वर्ग तक धरती और आकाश तुझसे भरे हुए हैं। Filim íbar mazé yián buzáiye dé, añára ekzonoré ekzone koól namaille kintú din hal haçi zagói, zindigi soli zagói, mogor uggúa insán hána fina há sára kintú din hal nosole. Mister पक्षी राजन, तो बताइए, सॉल्यूशन क्या है? Cell phones किसके लिए इस्तेमाल करते हैं ज्यादातर? फिजूल बातों के लिए। उसे कंट्रोल करेंगे। Yaiyo filim íbar mazé yián daháiye dé tuáñra selfón yus nogoijjó, selfón yus gorónor zoriya faik foiccú ókkol homi zargói. Faik foiccú homi zargói dé óile tuáñrar rizuk ó homi zargói. Zeén néki onoráre foóila faáñti hoiyí fán, gulagalar mazé ze hodún fuk asé iínoré zodi hóiya no táa dé óile gulagala foñsi zagói, gulagala homi zagói, yaiyo éilla. Ze súlor mazé két tolár mazé ze hodún fuk asé iínoré háibolla faik foiccú homi zargói, tói tarfor két tolár mazé gulagalar mazé lok fuk bari aái zargói. Tói añára kéti holár mazé ze hodún gulagala lagair, íinottú ar añóddu tuai no fari. Lok fuke hái feledde étolla bóliyoré. Acá gorim báiyain ókkol aziyar bídiyo attú onorá boóut kissú cíki faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.